Olá, telespetadores, bem-vindo mai iha programa Mundu ho Tetun. Hanesan baibain iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita ba primeira notísia. Inundasaun iha Índia no Pakistaun rezulta ema na'in 13 mate. Ekipa resgate evakua ema rihun ida resin iha sentru no leste Índia, tanba la konsege sai husi uma kauza husi udan-boot. Udan-boot ne'e hamosu inundasaun iha Raipur, kapitál estadu Chhattisgarh, enkuantu uma no templu barak mak nakonu ho bee. Inundasaun ne'e akontese mós iha estadu viziñu hanesan Madhya Pradesh, hodi destrui plantasaun agríkola no aldeia barak mak inundada. जो भी कृषि भूमि या मकान। Uma no plantasaun ne'ebé estragus tanba inundasaun ne'e simu ona indemnizasaun liuhusi analiza ba estragus. Prosesu reabilitasaun agora daudaun la'o hela. हाँ, विस्थापन की कार्रवाई जारी है। Iha Índia, udan-been lori bensaun ba populasaun dois terços ne'ebé hela iha aldeia rurál tanba depende ba agrikultura. Maibé iha tinan ida-ne'e, udan ne'ebé mai la tuir tempu normál, hamosu dezastre sira hanesan inundasaun, rai monu, no lori mós moras ne'ebé transmite husi bee. Udan-boot ne'e la'ós akontese de'it iha Índia. Tuir publikasaun husi Reuters hatudu, populasaun iha estadu Karachi, Pakistaun, afeta mós ba dezastre ne'e. Autoridade meteorolójiku hateten, udan-boot ne'ebé atinje kapitál finanseira Karachi, kauza inundasaun jeneralizada. Uma barak hetan estragus no kareta balu bee lori. पानी जब आ रहा था तो पीछे से Bainhira bee ne'e sulin mai, ema hotu hakilar dehan bee tama uma. Entaun ha'u halai ba salva ha'u-nia animál, ha'u-nia pai hakilar dehan bee ne'e sulin ba nia. Ha'u haruka pai tama tiha ba uma laran, depois ha'u halai ba salva fali ha'u-nia mãe. Ha'u lori sira tama hotu ba uma laran, ha'u-nia alin mane na'in-rua aleijadu. Entaun ha'u ajuda sira tama hotu ba uma laran, hafoin ne'e, ha'u haree ba bee lori hotu ha'u-nia animál. Ha'u duni tuir, maibé la konsege tanba mout, ha'u hadeer sai fali mai. जानवरों के पीछे मैं चला तो मैं डूबने लगा, मैं फिर बाहर निकला। Autoridade Protesaun Sivíl harii ona tenda improvizadu iha dalan ninin hodi tulun komunidade afetadu. Tuir publikasaun husi média lokál hateten, udan-boot durante loron tolu ne'e halo ema na'in 13 mate no ema rihun ida resin evakua ba fatin seguru. Autoridade provinsiál muda sai ona populasaun ne'ebé sira-nia uma hetan estragus ba edifísiu eskola, enkuantu militár halo hela servisu resgate no apoiu umanitáriu. Papa Francisco husu halo diálogu no respeitu ba legalidade iha Mediterráneu Orientál. Papa Francisco husu realiza diálogu konstrutivu no respeitu ba legalidade internasionál, hodi rezolve situasaun seguransa iha Mediterráneu Orientál, liuliu tensaun polítika entre Grésia ho Turkia. Santu Padre hateten, diálogu konstrutivu no respeitu ba legalidade internasionál mak úniku solusaun hodi rezolve konflitu ne'ebé fó ameasa ba pás entre povu iha rejiaun ne'e. Líder Igreja Katólika Romana espresa preokupasaun ne'e hafoin prezide orasaun dominikál do Ángelus iha Prasa São Pedro, Vatikanu. Tensaun territoriál no enerjétika entre Grésia ho Turkia kontinua manas iha semana ida ikus ne'e. Governu Grésia husu ba Uniaun Europeia atu aplika sansaun ba Turkia ne'ebé kontinua mantein nia manobras marítimas, enkuantu governu Turkia hateten sei kontinua halo esplorasaun ba gás no petróleu iha tasi Mediterráneu Orientál. Papa Francisco konvida sarani hotu halo orasaun no jejún universál ba povu Líbanu. Hafoin fulan neen la halo kontaktu ho sarani sira tanba pandemia koronavírus, iha kuarta-feira ne'e, Papa Francisco retoma fali audiénsia jerál ba sarani 500 resin iha resintu San Damaso, Palásiu Apostóliku Vatikanu. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Bondia, irmaun no irmans. Hafoin fulan barak nia laran, ita retoma fali enkontru ne'e husi oin ba oin, la'ós ona husi ekran ba ekran. Faktu, husi oin ne'e furak. Non schermo a schermo, faccia a faccia. Questo è bello. Líder Igreja Katólika Romana ne'e hateten, komunidade internasionál labele haree ba konflitu rejionál, maibé presiza fó apoiu no tulun ba Líbanu hodi sai husi krize ne'e. L'attuale pandemia ha evidenziato la nostra interdipendenza. Siamo tutti legati. Atuál pandemia ne'e destaka ita-nia interdependénsia. Ita hotu ligadu ba malu, iha buat di'ak no aat. Tanba ne'e atu sai husi krize ne'e di'ak liu fali ida uluk, ita tenke hamutuk. Hamutuk la'ós mesak de'it, maibé tenke hamutuk. Atu hamutuk ka lae, ita tenke halo ida-ne'e hamutuk liuhusi solidariedade. Farlo insieme tutti quanti nella solidarietà. Ba povu Líbanu, polítikus no líderes relijiozus, pontífise arjentinu ne'e husu mantein esperansa, haluha interese partidárius, hodi halibur forsa no enerjia nesesáriu ba rekonstrusaun Estadu. Di fronte ai ripetuti drammi che ciascuno degli abitanti di questa terra conosce, noi prendiamo coscienza. Hafoin trajédia repetida ne'e, povu Líbanu hatene, ita iha konsiénsia katak iha perigu estremu ne'ebé ameasa ezisténsia nasaun ne'e rasik. Líbanu labele abandona hanesan ne'e. Ha'u husu ba polítikus, líderes relijiozus no ba komunidade internasionál atu kompromete ho sinseridade no transparénsia iha rekonstrusaun nasaun, haluha tiha interese pesoál no haree de'it ba bem komún no futuru nasaun. Lasciando cadere gli interessi di parte e guardando al bene comune e al futuro della nazione. Papa husi Arjentina ne'e konvida sarani hotu husi konfisoens relijiozas oioin atu realiza próxima sesta-feira hanesan loron universál orasaun no jejún ba Líbanu, no sei haruka Ministru Relasoens Exteriór, Kardeál Pietro Parolin, nu'udar reprezentante Vatikanu ba Líbanu hodi akompaña populasaun. Santu Padre afirma durante tinan 100 resin, Líbanu kontinua sai hanesan nasaun esperansa, maske sofre ba terus no susar oioin, maibé mantein nafatin fiar ba Maromak no hatudu kapasidade hanesan nasaun ne'ebé nakonu ho toleránsia, respeitu no konvivénsia úniku iha Médiu Oriente, no sai hanesan ezemplu pluralizmu ba Oriente no Osidente. Maibé atualmente Líbanu enfrenta hela ba piores krizes iha nia istória. Situasaun ne'e agravada iha inísiu fulan ne'e, hafoin nitratu amóniu tonelada 2750 rabenta iha Portu Beirut, kauza ema liu 180 mate, ema 6000 kanek no família 300.000 dezaljadus. Aleinde ne'e, entre tinan 1975 to'o 1990, Líbanu enfrenta mós ba funu sivíl ne'ebé termina ho akordu fahe podér iha governu entre komunidade relijioza 18. Husi períodu ne'e, distribuisaun kadeira iha parlamentu difikulta formasaun governu no susar atu foti desizaun ba akordu ruma. Filipina estende konfinamentu iha kapitál Manila hodi kombate propagasaun pandemia COVID-19. Iha loron 1 fulan ne'e, governu Filipina anunsia prolongasaun kuarentena iha kapitál Manila durante fulan ida hodi halo kontrolu ba proporsaun pandemia koronavírus, inklui hakmaan mós medidas restrisoens balun. Konfinamentu ne'e tama ona iha vigór dezde loron 15 fulan Marsu. Tuir publikasaun husi ajénsia notísia Lusa hateten, iha estensaun konfinamentu ne'e sei aplika mós oras kalan hahú tuku 8 to'o tuku 10, no sei termina iha tuku 5 madrugada. Dezde loron 15 fulan kotuk, Manila aplika ona faze intermédia konfinamentu, ne'ebé inklui restrisoens ba sirkulasaun ema nian, liuliu ba sira ne'ebé ho idade 21 to'o 60 ba leten, labele sai husi uma, maibé só permite de'it reabertura ba empreza hodi reativa ekonomia no farmásia ho lojas produtus alimentares mós bele loke ona ba públiku. Maske aplika konfinamentu ne'e iha kapitál, ne'ebé ho nia populasaun tokon 14, maibé autoridade seidauk susesu ba kontrolu moras ne'e, tanba númeru infesoens iha Manila hamutuk 122.000, ka porsentu 52 husi totál populasaun nasaun ne'e nian. Iha segunda-feira ne'e, Filipina konfirma kazus COVID-19 hamutuk 220.819. Kazus ativus hamutuk 97.700 no mate 3.558. Númeru ne'e halo Filipina sai hanesan nasaun iha Sudeste Aziátiku ne'ebé afetadu liu ba pandemia ne'e. Pandemia ne'e halo ekonomia Filipina nakdoko ne'ebé agora daudaun tama ona ba resesaun dahuluk hafoin tinan 30, hodi implika ba populasaun barak mak dezempregu no ema porsentu 16 moris iha liña pobreza. Aleinde ne'e, kolapsu turizmu ne'ebé sai hanesan setór kresimentu ne'ebé iha tinan kotuk reprezenta produtu brutu internu porsentu 13, pandemia ne'e paraliza mós konstrusaun infraestrutura ho setór servisu ne'e sai hanesan motór ekonomia ba nasaun ne'e. Pandemia COVID-19 ne'e provoka ona pelumenus ema 800.000 mate, infeta ona ba ema liu tokon 26 iha nasaun no territóriu 196. Pasientes rekuperadus iha Koreia Súl, doasaun plasma hodi halo tratamentu ba koronavírus. Autoridade sanitária sul-koreana inisia kampaña doasaun plasma ba pasientes ho koronavírus kuradus, ne'ebé sei utiliza ba tratamentu kazus koronavírus ne'ebé sei ativu iha nasaun ne'e. Iha semana kotuk governu sul-koreanu aplika fali medidas restrisoens sem presedentes ba restaurante sira iha kapitál Seul. Hanesan tentativa ida hodi halo kontrolu ba kazus koronavírus ne'ebé kontinua aumenta fali iha semana ida ikus ne'e. Restrisoens ne'e sei permanese durante semana ida ho balu. Aleinde ne'e, igreja mós sei taka no grande parte eskola iha kapitál mós obrigadu tenke taka, maibé máskara sai hanesan uzu obrigatóriu iha fatin públiku. Tuir dadus husi site World Medals Info hatudu, kazus infesoens koronavírus iha Koreia Súl hamutuk 20.644, vítima mortais hamutuk 329. España ho Fransa reinisia anu letivu foun, hafoin taka durante fulan hirak nia laran, kauza husi pandemia koronavírus. Eskola Amerikana Barcelona inisia primeira eskola iha anu letivu foun ne'e ho konfiansa no trankuilidade. Tradisionál inísiu anu letivu ne'e sai hanesan akontesimentu istóriku hafoin eskola hotu iha España hahú loke ona ba públiku ne'ebé antes ne'e taka tanba pandemia COVID-19. Aleinde ne'e, múltiplus meius komunikasaun ne'ebé rejista hodi partisipa iha aula prezensiál iha eskola Barcelona ne'e, inan-aman sira ne'ebé balu hala'o knaar hanesan jornalista, sente haksolok tanba sira-nia oan bele fila fali ba eskola hafoin taka durante fulan neen. Nune'e mós Descender hanesan eskola privada internasionál iha alunus hamutuk 890, ne'ebé mai kompostu husi alunu ho nasionalidade 55, hahú realiza ona aula dahuluk. Matéria ne'ebé hanorin iha eskola ne'e 30% ho lian espanhola. Eskola refere inisia ona anu letivu ba alunu sira husi pré-eskolár to'o kintu anu, ne'ebé ekivalente ho finalista eskola primária. Iha sorin seluk labarik liu tokon 12 iha España hahú fila fali ba sala de aula. Retoma atividade eskola ne'e hanesan parte ida husi normalidade, labarik sira-ne'e sei kumpre nafatin ba produtu saúde, hanesan mantein uza máskara hodi prevene risku infesaun. Dezde inísiu surtu koronavírus, España rejista kazu konfirmadus besik 500.000, númeru mortais kuaze 30.000. Fransa rejista kazu infesoens hamutuk besik 300.000, mate 30.600. Enkuantu iha nivel globál, kazus infesoens liu ona tokon 26, ema ne'ebé mate tanba koronavírus hamutuk 860.000 resin. Myanmar deside taka fali eskola tanba resurjimentu koronavírus. Governu Myanmar aprova ona regulamentu ida hodi deside taka provizoriamente eskola hotu, hodi fó espasu ba autoridade saúde kombate resurjimentu vírus, hafoin nasaun sudeste aziátiku ne'e rejista fali aumentu diáriu infesaun koronavírus hamutuk 42. Kazu foun hirak ne'e maioria rejista iha estadu Rakhine, oeste Myanmar. Relasiona ho desizaun governu ne'e, reprezentante inan-aman iha ideia ne'ebé la hanesan. Balu apoiu polítika governu ba kombate infesaun, tanba labarik no idozus vulneravel tebes ba moras ne'e, enkuantu inan-aman balun hateten, bainhira governu kontinua taka eskola, sei afeta ba futuru alunu sira-nian tanba lakon ona matéria barak. လူကြီးတွေအတွက်ကျတော့ ဒီရောဂါကို Maske ami-nia sistema imunolójiku ne'ebé di'ak hodi kontra infesaun, maibé labarik sira vulneravel tebes. Ha'u kontente tanba eskola kontinua taka, ema sira bele iha opiniaun ne'ebé la hanesan. Maibé mai ha'u, ida-ne'e medida prevensaun ne'ebé kapás. Eskola bele taka temporariamente, tanba sei iha tinan barak ba estudante sira atu estuda. Kuidadu kontra infesaun vírus importante tebes mai ita hotu. ကို ကြိုပြီးကာကွယ်လိုက်နိုင်ဖို့အတွက် အရေးကြီးပါတယ်။ ကျောင်းသားတွေအတွက်က မိဘတစ်ယောက်အနေနဲ့ ပြန်ကြည့်မယ်ဆိုတော့လည်း သားသမီးတွေက ကျောင်းစာကို Nu'udar inan, ha'u hanoin eskola ne'e mak oportunidade di'ak ba sira hodi estuda. Ha'u ta'uk alunu sira sei la atensaun ba matéria bainhira eskola kontinua taka hanesan ne'e. Maibé realidade taka eskola ne'e solusaun di'ak hodi prevene propagasaun koronavírus. ကျောင်းပိတ်ထားတာကိုတော့ ကောင်းတယ်လို့ပဲပြောရမှာပေါ့။ ဒီရောဂါတွေ မကူးစက်တော့ဘူးပေါ့။ Surtu koronavírus iha Myanmar relativamente ki'ik kompara ho estadu membru ASEAN sira seluk. Iha ne'ebé dezde inísiu pandemia to'o agora, Myanmar rejista númeru mortais hamutuk neen, no totál infesaun hamutuk 547. Iraun hamutuk ho nasaun potensiál boot lima halo reuniaun hodi salva akordu nukleár. Iraun ho nasaun potensiál boot lima ne'ebé permanese iha akordu nukleár tinan 2015, inisia reuniaun foun iha Viena hodi analiza oinsá bele salva fali akordu ne'e, hafoin Estadus Unidus abandona akordu nukleár ne'e iha tinan 2018 no violasaun ne'ebé komete husi Iraun. Enkontru altu funsionáriu husi Iraun, Alemaña, Fransa, Reinu Unidus, Rúsia no Xina realiza iha momentu ne'ebé mosu tensaun iha Konsellu Seguransa ONU, iha ne'ebé Estadus Unidus Amérika tenta atu reativa fali sansaun kontra Iraun, iha momentu ne'ebé Iraun mós hahú transparente kona-ba sira-nia programa atómiku. Reuniaun ne'e koñesidu ho naran Komisaun Konjunta harii no objetivu atu verifika kumprimentu ba akordu ne'e, iha ne'ebé Iraun konkorda atu limita sira-nia programa atómiku hodi labele dezenvolve tan armas nukleares iha tempu badak. Komisaun Konjunta ba Verifikasaun Arma Nukleár iha instalasaun Iraun lidera husi Helga Schmid, Sekretáriu Jerál Servidór Esteriór Uniaun Europeu. Enkuantu delegasaun Iraun xefia husi Vise-Chanselér no negosiadór nukleár Abbas Araghchi. Ministrus ekonomia husi Estadu membru ASEAN ho Xina realiza konferénsia virtuál hodi diskute kona-ba komérsiu, investimentu no rekuperasaun ekonómika. Ministru Ekonomia Xina ho paízes membrus das nasoens Sudeste Aziátiku ka ASEAN saúda kresimentu iha komérsiu no investimentu bilaterál, maske ohin loron afeta hela ba impaktu pandemia COVID-19. Tuir deklarasaun konjunta husi konsultas entre ministrus ekonomia ASEAN ho ministru komérsiu Xina ba dala 19, ne'ebé realiza liuhusi videokonferénsia, konsidera kresimentu ne'e hanesan demonstrasaun ida ba reziliénsia no poténsia boot ba komérsiu no kooperasaun ekonómika entre Xina ho ASEAN. Iha komunikadu ne'e hateten, dezde tinan 2009, Xina kontinua sai nafatin parseiru boot ba ASEAN, enkuantu iha tinan ne'e ASEAN foin mak ba dahuluk sai parseiru Xina nian iha área ne'e. Parte rua observa katak iha tinan kotuk totál komérsiu merkadoria entre Xina ho ASEAN atinje dólares bilhões 507.9, no fluxu investimentu diretu estranjeiru Xina ba ASEAN hamutuk dólares bilhões 9.1. Ministrus ekonomia Xina ho ASEAN reafirma importánsia husi fortalesimentu kooperasaun ne'e atu promove komérsiu no investimentu, hodi rekupera ekonomia no rekoñese papél importante husi sistema komérsiu multilaterál, bazeia ba regras hodi impulsiona rekuperasaun ekonómika pós-pandemia. Ministrus ekonomia ASEAN ho Xina espresa sira-nia kompromisu hodi garante aplikasaun regras internasionál ezistentes, oinsá atu reforma Organizasaun Mundiál Komérsiu, mantein ambiente komérsiu no investimentu livre, abertu, la iha diskriminasaun, transparente no previzivel. Aleinde ne'e, ministrus ekonomia husi Estadu membru ASEAN na'in 10, hamutuk ho Xina, Japaun no Koreia Súl, reafirma ona sira-nia kompromisu hodi foti asaun koletiva, nune'e bele mitiga impaktu ekonómiku husi pandemia COVID-19. Iha konferénsia ASEAN Plus Three ba dala 23, ministrus ekonomia na'in 13 ne'e enfatiza importánsia atu lori fali konfiansa ba empreza, hodi fasilita rekuperasaun ekonómika pós-pandemia. Governante hirak ne'e konkorda atu intensifika fali esforsu koordenadus ba promosaun reziliénsia ekonómika no sosiál iha rejiaun ne'e, liuhusi asinatura parseria ekonómika integrál rejionál ne'ebé sei realiza iha tinan ne'e, tanba parseria ne'e importante tebes atu aumenta konfiansa no fortalese arkitetura ekonómika rejionál. Ministrus ekonomia hirak ne'e konkorda atu garante estabilidade makroekonómika no finanseira, mantein abertus ba negósiu no investimentu, sei garante konektividade ba kadeia suprimentus, no sei servisu hamutuk hodi fasilita movimentu esensiál emprezáriu nian iha liña fronteira. Atu permite rekuperasaun ekonómika pós-pandemia, Ministru Ekonomia ASEAN, inklui Xina, Japaun no Koreia Súl, rekoñese importánsia atu aproveita oportunidade iha ekonomia dijitál, fasilita transferénsia informasaun no dadus iha transfronteirisa liuhusi meius eletrónikus. Monarkistas tailandezes manifesta apoiu ba governu, maske estudante halo protestu hodi ezije reforma sistema polítiku. Partidária monarkia 1200 hatais roupa kór kinur no mutin, halibur malu iha kapitál Bangkok, hodi kontesta sira-nia apoiu ba monarkia, ne'ebé enfrenta hela ba protestu anti-governu lideradu husi estudante, hodi ezije mudansa ba estrutura polítika. Monarkistas ne'ebé hamahan an iha organizasaun Thai Phakdee ka Leal Tailandés, lori bandeira nasionál ho retratus família reál, hodi husu ba sidadaun hotu atu proteje monarkia no nasaun. พวกเรา ยังยืนยันว่าปัญหาของประเทศเกิดจากนักการเมืองนะฮะ โครงสร้างหลักในการ Ami hanoin konflitus iha nasaun ne'e parte husi polítikus. Instituisaun ne'e hanesan apoiu morál hodi halibur sosiedade hotu. Problema ne'ebé agora daudaun ami hasoru ne'e tanba polítiku ne'ebé halo abuzu ba podér, komete korrupsaun, ka hamosu divizaun entre sidadaun. ใช้อำนาจไม่ชอบ ทุจริตคอร์รัปชัน หรือการแบ่งแยกประชาชน สื่อให้กับเด็กรุ่นหลัง Ha'u hakarak jerasaun foun apresia ba nasaun, ba relijiaun no monarkia. Se ida husi buat tolu ne'e la eziste, nasaun sei la metin no sei fó dalan ba intervensaun estranjeiru. ชาติจะเข้ามาแทรกแซงได้ ซึ่งคิดว่าสมัยนี้นะ Ha'u hanoin dezde inísiu estudante sira simu formasaun sala. Sira konsumu informasaun imparsiál husi média sosiál. Tuir loloos sira tenke iha koñesimentu luan. น่าจะศึกษาอะไรให้มันถ่องแท้กว่านี้ Monarkistas tailandeses espresa apoiu ne'e hodi responde ba protestu anti-governu lideradu husi estudantes universitáriu ne'ebé akontese dezde loron 18 fulan Jullu, hodi ezije ba atuál Primeiru-Ministru Prayut Chan-o-cha aprezenta demisaun, reforma konstituisaun no realiza eleisaun foun. Maibé grupu Thai Pakdee define ona ezijénsia tolu hodi responde ba manifestantes anti-governu katak sei la disolve parlamentu, sei aplika pena másimu ba grupu ka indivíduu ne'ebé tenta atu hamonu monarkia, no sei la halo mudansa ba konstituisaun, exetu liuhusi dalan legál. Brazíl estende pagamentu subsídiu ba famílias rendas ki'ik ne'ebé afetadu ba pandemia COVID-19. Prezidente Brazíl Jair Bolsonaro hateten governu sei estende pagamentu ne'e to'o finál tinan ne'e, liuliu ba família ne'ebé ho renda ki'ik tanba sofre ba impaktu ekonómiku ne'ebé kauza husi pandemia koronavírus. Bolsonaro ko'alia ba jornalista sira iha kapitál Brasília hateten, subsídiu ho montante reais 300 ka ekivale ba dolar amerikanu 55 sentavu 55 kada fulan, hodi tulun traballadores kiak no ba setór informál, tanba lakon rendimentu ne'ebé destruídu husi krize. Depois que nós criamos há praticamente 5 meses o auxílio emergencial de R$ 600, ele validou-se por 3 meses. Daí, por decreto, nós o prorrogamos por mais 2 meses. E agora resolvemos prorrogá-lo por medida provisória até o final do ano. E o valor, como vínhamos dizendo, é 600. É muito para quem paga, no caso o Brasil. E podemos dizer que não é um valor o suficiente, muitas vezes, para todas as necessidades, mas basicamente atende. Programa ne'e mós hanesan meius ida atu evita rekorde resesaun ekonómika bainhira transforma ba depresaun, maske bolsa Bovespa no reál Brazíl sa'e ba pursentu 2. Subsídiu ne'e sei benefisia brazileiru to'o 65, ne'ebé antes ne'e simu ona reais 600, ka kuaze baluk ida haat husi rendimentu média povu brazileiru nian. O auxílio tá nos ajudando, entendeu? Então, quanto mais prolongar, até acabar a pandemia, pô, vai ser excelente pra gente, entendeu? É uma boa ideia, porque tá ajudando as pessoas que estão desempregadas, a área de emprego está difícil, não tem trabalho, nós somos taxistas aqui, tá ajudando muito a gente. Se chegasse até dezembro, seria uma ótima ajuda pra gente. Bolsonaro mós enfrenta grande inserteza ne'ebé sei akontese iha finál tinan ne'e, tanba orsamentu governu tinan 2021 la prevee ba gastus estras ba bem-estar no sosiál, maibé ekonomista sira alerta katak bainhira hapara planu ne'e, derrepente sei sai konsekuénsia ida ba ekonomia Brazíl iha tinan oin. Isso representa um montante significativo de recursos. Estamos falando de 100 bilhões de reais a mais na economia brasileira. E esse impulso é importante. Se você levar em conta que o PIB do Brasil é em torno de 7,2 trilhões de reais, 100 bilhões representa 1,4%. Ou seja, eles estão jogando praticamente helicóptero esse dinheiro na economia, o que vai ajudar, né, em 2020, né, a atenuar os piores momentos devidos à crise do coronavírus, tá? Programa ne'e hanesan polítika ida husi Bolsonaro hodi aumenta nia popularidade. Tuir peskiza opiniaun hateten, ho pagamentu ne'e sei ajuda aumenta prezidente direita nia popularidade iha rejiaun sira ne'ebé kiak liu hanesan iha Nordeste Brazíl, ne'ebé sai hanesan ba partidu eskerda. Popularidade Bolsonaro nian atinje ona ba pontu ne'ebé aas dezde asume kargu ne'e iha Janeiru tinan kotuk, maske atualmente Brazíl konsidera hanesan nasaun daruak iha mundu ne'ebé sofre liu ba pandemia ne'e, tanba provoka ona ema 120.000 lakon vida. Apoiu subsídiu ne'e hanesan iluzaun ida ba Bolsonaro, oinsá mak atu ekilibra fali kontabilidade Brazíl nian. ONU sei realiza simeira kona-ba governasaun mundiál iha fulan Setembru. Tuir komunikadu ne'ebé fó sai husi embaixadór Níjer ba ONU hateten, Konsellu Seguransa ONU sei organiza simeira ne'e iha loron 24 fulan ne'e, hodi ko'alia kona-ba futuru governasaun mundiál hafoin pandemia. Simeira entre xefe Estadu mundiál ne'e sei realiza liuhusi videokonferénsia tanba pandemia COVID-19. Embaixadór Abdou Abarry, ne'ebé atualmente asume kargu nu'udar prezidente em exercício Konsellu Seguransa ONU iha fulan Setembru ne'e hateten, simeira ne'e la'ós diskute de'it kona-ba futuru governasaun, maibé sei ko'alia mós kona-ba oinsá atu harii pás no seguransa internasionál. Diplomata nijerianu ne'e adianta, simeira ne'e hanesan oportunidade ida ba dirijentes mundiais hodi halo diskusaun kona-ba nesesidade adaptasaun ba atuál sistema internasionál ne'ebé lidera husi Nasoins Unidas no Konsellu Seguransa ONU, atu efikazmente bele halo atuasaun ba ameasas tradisionais no seguransa, hanesan konflitu no mós ameasa sira seluk hanesan krime organizadu no pandemia. Simeira ne'e rasik sei prezide husi Prezidente Níjer, Mahamadou Issoufou, no mós sei iha intervensaun husi Sekretáriu-Jerál ONU, António Guterres, no Prezidente Komisaun Uniaun Afrikana, Moussa Faki Mahamat, inklui dirijentes mundiais sira seluk. OMS hateten reabertura sosiedade sein kontrolu sei sai hanesan reseita ida ba dezastre. Diretór Jerál Organizasaun Mundiál Saúde aviza katak reabertura sosiedade no ekonomia sei sai hanesan reseita ida ba dezgrasa, tanba pandemia COVID-19 seidauk akaba. Tedros Adhanom Ghebreyesus ko'alia asuntu ne'e iha videokonferénsia imprensa ne'ebé transmite husi sede OMS iha Jenebra, Suísa. 8 months into the pandemic, we understand. Fulan 8 hafoin inísiu pandemia, ami komprende ema hotu kole ona no hakarak kontinua sira-nia vida. Ami mós komprende katak nasaun hotu hakarak sira-nia sosiedade no ekonomia kontinua funsiona. Ida-ne'e mak OMS mós hakarak. That's what WHO wants too. Dirijente ne'e afirma, OMS hakarak labarik sira bele tama fali aula no ema hotu bele fila fali ba servisu, maibé tenke halo ho maneira segura, tanba pandemia ne'e seidauk iha serteza bainhira mak termina, no coronavírus SARS-CoV-2 hada'et rapidamente no bele sai fatál ba ema ho kualkér idade. WHO fully supports efforts to reopen economies and societies. OMS apoiu plenamente ba esforsus reabertura ekonomia no sosiedade. Ami hakarak haree labarik sira fila ba eskola no ema hotu fila ba servisu, maibé ami hakarak ida-ne'e halo ho segura. Iha tempu hanesan, nasaun ida labele halo finje katak pandemia ne'e hotu ona. Maibé realidade vírus ne'e hada'et ho fasil. Ida-ne'e bele fatál ba ema hotu ka kualkér idade no ema hotu kontinua vulneravel. Se nasaun hotu hakarak reabertura ho sériu, sira tenke halo kontrolu sériu ba transmisaun hodi salva vida. Ida-ne'e halo no hala'o ona. Ida-ne'e sei akontese se karik nasaun hotu halo kontrolu ba infesaun. Bainhira nasaun ida halo kontrolu másimu vírus ne'e, posivel ba sira atu reabertura. Maibé reabertura sein kontrolu sei sai hanesan reseita ba dezastre. Opening up without having control is a recipe for disaster. Pandemia COVID-19 provoka ona pelumenus ema 854.773 mate, no infeta ona ba ema liu tokon 25 iha paízes no territórius 196. Moras ne'e transmite husi coronavírus foun ne'ebé deteta ba dahuluk iha Dezembru tinan kotuk iha Wuhan, sidade sentru Xina. Área balun iha Indonézia aplika fali oras kalan hodi evita propagasaun coronavírus. Diberitahukan kepada seluruh warga masyarakat Kota Depok bahwa Governu lokál sira iha Indonézia hanesan illa Java hahú implementa ona oras kalan atu nune'e bele evita diseminasaun coronavírus ne'ebé hamate ona ema 180.646, no hamate ona ema 7.616 iha Indonézia. Iha Depok, autoridade seguransa fó sai avizu ne'e iha espasu públiku atu sidadaun hotu bele kumpre regras ne'ebé estabelese husi governu lokál. Aleinde ne'e, Polísia Indonézia mós sosializa regras ne'e iha restaurante, kafetaria, loja no mini supermerkadu. Iha sorin seluk, autoridade saúde Indonézia halo hela kampaña espesiál hodi kombate koronavírus. Kampaña ne'e atu sosializa sidadaun sira kona-ba risku kontájiu koronavírus ba nivel komunidade, bainhira laiha uza máskara no mantein distansiamentu fíziku ka sosiál durante períodu pandemia COVID-19. Iha kampaña ne'e voluntáriu sira lori mós kaixaun hanesan meius ida atu fó-hatene ba públiku katak bainhira la kuidadu saúde no kumpre ba regras prevensaun koronavírus, sei iha risku boot bele lakon vida. Polísia Indonézia detein ema na'in-sia tanba organiza festa gay iha otél ida iha Jakarta. Autoridade Indonézia hateten polísia Jakarta kaptura ona ema na'in-sia ne'e iha sesta kalan bainhira organiza hela festa seksu gay iha apartamentu otél ida iha Jakarta, kapitál Indonézia. Detidu sira-ne'e akuzadu ho violasoens oioin hanesan kontra lei pornografia no asédiu seksuál. Tuir komunikadu husi polísia Jakarta hateten, detidus na'in-sia ne'ebé seidauk divulga identidade ne'e akuzadu organiza festa gay ne'e iha apartamentu ida iha zona súl kapitál liuhusi rede sosiál. Festa ne'e partisipa husi ema 65. Aleinde ne'e iha mós akuzasaun kona-ba organiza aktus obsenus ka asédiu ne'ebé iha posibilidade sei tama kadeia tinan 15. Tuir konferénsia imprensa husi polísia hateten, detentu sira-ne'e kria komunidade Hot Soak dezde tinan 2018 no organiza ona eventu dala neen ne'ebé realiza iha otél oioin iha Jakarta. Partisipantes ne'ebé hakarak hola parte ba festa gay ne'e sei selu kustu ne'ebé deside husi organizadór. Lei Indonézia la bandu omoseksuál, exetu iha provínsia Aceh, oeste Indonézia, ne'ebé sei aplika hela lei izlámika ka Sharia. Maibé tuir organizasaun direitus umanus hanesan Human Rights Watch fó sai katak iha tinan ida ikus ne'e, aumenta presaun kontra komunidade LGBT iha Indonézia, ne'ebé ho nia populasaun musulmana boot liu iha mundu. ONU husu ba Israel fasilita kombustivel iha Gaza hodi fasilita kontrolu pandemia. ONU husu ba Israel atu fasilita distribuisaun kombustivel iha Gaza, tanba únika sentrál elétrika iha enklave Palestina ne'e paralizadu no autoridade lokál tenta trava progresu pandemia. Apelu ne'e fó sai husi reprezentante Eskritóriu Nasoins Unidas ba Koordenasaun Asuntus Umanitárius iha Faixa de Gaza. Reprezentante ONU ne'e haktuir dezde loron 18 fulan Agostu, Faixa de Gaza ne'ebé kontroladu husi movimentu izlámiku Hamas dezde 2007, só konsumu de'it enerjia eletrisidade oras 4 kada loron. Enviadu ONU ne'e adianta ostilidade entre milísia Palestina ho sansaun ne'ebé imposta husi Israel ba territóriu ne'e sei halo situasaun umanitária sai piór liután. Koordenadór ONU ba asuntus umanitárius iha Gaza ne'e husu mós ba Hamas atu hapara ona lansamentu rockets ho balaun ho materiál esplozivu ba diresaun Israel atu nune'e bele hamenus ona konfrontu entre parte rua. Responde ba lansamentu rockets husi Hamas ne'e, Israel bombardeia pozisaun movimentu izlámiku no aplika lockdown rigorozu iha terrestre no aéreu ba abitantes besik tokon rua iha Gaza, hodi limita sasán ne'ebé atu tama ba Gaza, inklui distribuisaun kombustivel. Kazu infesaun koronavírus iha Faixa de Gaza deteta ba dahuluk iha loron 24 fulan kotuk. Iha semana ne'e territóriu enklave Palestina ne'e konsege kontrola progresu pandemia liuhusi maneira deteta no izola pasientes COVID-19 iha sentru kuarentena iha fronteira hodi prevene kontaktu ho restu populasaun. Ministériu Saúde lokál informa autoridade saúde diagnostika ona kazu pozitivu foun hamutuk 69, hodi eleva totál infesoens iha Gaza aumenta ba 234. Dezde Marsu, territóriu ne'e rejista kazu pozitivu 356, inklui vítimas mortais na'in haat. Tailándia kumpre loron 100 sein kazus lokais. Tailándia kumpre ona loron 100 sein rejista kontájius lokais, hafoin governu restaura fali medidas estritas ba kombate pandemia, inklui enserramentu fronteiras. Autoridade tailandezas fó sai katak, iha loron 2 fulan ne'e, rejista fali kazu foun ualu ne'ebé importadu husi nasaun sira hanesan Estadus Unidus, Austrália no Japaun, hodi eleva totál akumuladu infesoens ne'ebé rejista dezde Janeiru sa'e ba 3425, no mate 58. Ho númeru ne'e halo Tailándia sai hanesan nasaun ida iha mundu ne'ebé menus afetadu ba pandemia koronavírus. Maske fronteira ho Xina no sai hanesan prinsipál destinu ba turista xinezes, maibé Tailándia eskapa husi grande númeru infesoens kompara ho estadu membru ASEAN sira seluk hanesan Indonézia iha kazus 180.646, no Filipina iha kazus 226.440. Iha fulan Marsu, governu Tailándia aplika oras kalan, uzu obrigatóriu máskara iha supermerkadus no transportes públikus, taka fronteiras no emprezas, maibé la dekreta konfinamentu rigorozu. Medida restrisoens ne'e hahú hakmaan ona iha fulan Juñu, maibé sei kontinua taka fronteira ba turistas. Iha fali loron 21 fulan kotuk, autoridade Tailándia deside prolonga tan estadu emerjénsia ba dala haat to'o loron 31 fulan ne'e. Ho enserramentu fronteira no menus demanda esterna, fó impaktu negativu ba ekonomia Tailándia, ne'ebé agora daudaun tama ona ba faze resesaun, iha ne'ebé durante segundu trimestre tinan ne'e, produtu brutu internu tun ba pursentu 12.2, kontrasaun pursentu 2 iha fulan tolu dahuluk. Tuir previzoens husi Banku Tailándia hateten, produtu brutu internu sei tun to'o pursentu 8.1 kompara ho tinan sira liubá, ne'ebé sei piór liu fali krize finanseira ne'ebé nasaun ne'e enfrenta iha tinan 1998. Atu solusiona kestaun ne'e, autoridade aprova ona pakote ajuda multibilionáriu hodi hamenus efeitu ekonómikus husi pandemia ba setór turizmu. Hungria taka fronteira hodi prevene importasaun kazu COVID-19. Iha loron 1 fulan ne'e, Hungria halo enserramentu ba fronteira ne'e, ne'ebé konsidera hanesan únikus país membru Uniaun Europeia ne'ebé adota medida drástika prevensaun ba kazu koronavírus foun. Hahú loron 1 fulan ne'e, sidadaun estranjeiru só bele tama iha territóriu húngaru bainhira iha situasoens justifikadas hanesan sira ne'ebé loroloron atravesa fronteira hodi halo servisu, maibé tenke hela iha raiu másimu kilómetrus 30, no labele hela iha nasaun ne'e liu oras 24. Ho forma hanesan sei permisaun ba ema sira ne'ebé iha kontratu servisu liu loron 30, no mós ba partisipantes eventus desportivus, kulturais no relijiozus, inklui komboiu militares ne'ebé ho korredores determinadus mak bele permite bele halo tránzitu iha nasaun seluk, no mós viajen diplomátikas no ofisiais. Maske eziste exesaun ba viajen negósius, maibé medida ne'e hetan krítika husi nasaun viziñu Áustria, tanba sei fó efeitu negativu ba ekonomia. Maibé Ministru Negósiu Estranjeiru hateten restrisoens ne'e sei la afeta ba entrada ka pasajen merkadoria. Ba sidadaun húngarus ne'ebé foin fila husi estranjeiru sei tama karantina loron 14, no sei termina izolamentu sedu liu loron 5, bainhira submete ona ba teste koronavírus dala rua ho rezultadu negativu. Dezde surtu pandemia dahuluk iha fulan Marsu, Hungria ne'ebé ho nia abitantes tokon 9.7, kontabiliza infesoens hamutuk 6257, inklui mate na'in 616. Ho númeru ne'e koloka Hungria hanesan nasaun Europa ne'ebé menus afetadus ba koronavírus. Ema 3000 iha sul España dezalojadus tanba inséndiu florestál. Tuir komunikadu husi governu rejionál Andaluzia hateten inséndiu ne'ebé akontese iha loron hirak ikus ne'e iha provínsia Huelva, sul España, ne'ebé fronteira ho Portugal, estragu sai horis ektares 12.000. Konselleiru Prezidénsias ka Ministru Rejionál Elías Bendodo informa, inséndiu ne'ebé foin akontese konsidera hanesan inséndiu ne'ebé perigoza liu iha Andaluzia iha tinan ida ikus ne'e. Elías Bendodo konsidera ida-ne'e hanesan momentu krítiku, espesialmente xoke malu entre anin ne'ebé ho velosidade kilómetru 50 kada oras, hodi obriga mudansa estratéjia ba kombate inséndiu. Responsavel rejionál ne'e destaka katak ekipa kombate halo ona esforsu tomak ho efetivu hodi labele deziste husi luta kontra inséndiu. Husi inséndiu ne'e halo rezidentes 3000 dezalojadus provizoriamente. Facebook ameasa blokeia notísias iha sites australianu hodi kontra lei kompensasaun. Plataforma dijitál Facebook ameasa sei blokeia publikasoens no utilizadores australianu iha plataforma online, hanesan reasaun ida hodi kontra medidas husi governu australianu ne'ebé ezije atu Facebook selu rekompensasaun ba órgauns komunikasaun sosiál bainhira partilla notísia iha rede sosiál. Empreza norte-amerikana Facebook afirma, sira sai alvu ka vítima ba medida forsada ne'e hodi halo pagamentu gratuitu ka arbitráriu ba uzu kuantidade limitadas informasoens. Medidas propostas husi Canberra ne'e sei obriga plataforma dijitál Facebook retira testu notísia kompletamente, ka kazu kontráriu, publikasaun hirak ne'e sei kobre konteúdus ba empreza dijitál Facebook. Ministru Finansas australianu Josh Frydenberg hateten, proposta lei ne'e ba interese nasionál, bazeia ba investigasaun públika durante fulan 18, atu nune'e bele kria indústria média lokál ida ne'ebé sustentável, liuhusi pagamentu ba konteúdu orijinál. Australia makes laws that advance our national interest. Austrália halo lei ne'ebé promove ami-nia interese nasionál, no ami sei la responde ba koersaun ka tátikas violentas ne'ebé mosu mai. Hanesan ita-boot hatene, ACCC realiza investigasaun ida durante fulan 18 iha plataformas dijitais. Investigasaun ida-ne'e no konsulta subsekuentes hanesan baze ba ami-nia reformasaun iha futuru. That inquiry and subsequent consultation is the basis for our reforms going forward. Prezidente Komisaun Konkorrénsia no Konsumidores australiana, Rod Sims, ne'ebé halo superviziona ba proposta lei ne'e hateten, resposta Facebook nian ba lei ne'e la tuir natureza no entende sala, tanba proposta lei ne'e atu lori justisa no transparénsia ba Facebook, no relasaun entre Google ho governu, inklui empreza média notísia australiana. Primeiru-Ministru Japaun rezigna husi kargu tanba kondisaun saúde. Tuir publikasaun husi televizaun NHK no média lokál sira seluk hateten, Primeiru-Ministru Shinzo Abe espresa nia intensaun hodi renúnsia husi kargu ne'e ho razaun saúde. 病気と治療を抱え、体力が万全じゃない。 Ha'u sei luta kontra moras ne'e no sei halo tratamentu. Realmente, ha'u-nia kondisaun saúde ladún di'ak, tanba ne'e ha'u tenke foti desizaun polítika importante. Ha'u sei la komete erru bainhira atu foti desizaun importante ne'e. Ba apoiu públiku, ha'u presiza responde ida-ne'e ho konfiansa. Ha'u sei la halo ida-ne'e. Ha'u foti desizaun hodi la kontinua ha'u-nia knaar nu'udar Primeiru-Ministru. 大臣の職を辞することといたします。 Abe luta maka'as ba moras kolite ulseroza ne'ebé nia enfrenta ona durante tinan barak. Hafoin iha semana ida ikus ne'e nia halo ona ezame não especificados iha Ospitál Tókiu dala rua. 悩みに悩みましたが、この足元において。 Ha'u halo esforsu maka'as hodi foti desizaun ne'e. Ha'u haree tendénsia infesaun iha fulan Jullu no iha invernu hahú menus. Medidas nesesárias hotu ita aplika ona. Tanba ne'e ho lideransa foun no dezafiu hotu presiza hasoru, ida-ne'e mak momentu úniku hodi halo mudansa ba lideransa tenke akontese. このタイミングしかないと判断いたしました。 Ho renúnsia ne'e, lideransa sira iha Partidu Liberál Demokrátiku sei halo votasaun internál, provavelmente iha semana rua ka tolu, hodi hili fali líder partidu foun ne'ebé sei eleitu formalmente iha Parlamentu. Líder partidu foun sei mantein kargu ne'e to'o Abe nia restu mandatu termina. Lady Gaga manán prémiu lima iha eventu MTV, enkuantu Blinding Lights vensedór vídeo do ano. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.